Nes i sgwennu'r gerdd yma pan o'n i'n rhan o brosiect dimensia rhwng y Brifysgol a Pontio, ac o'n i'n gweithio mewn cartra yn Maes Inclan Gynarfon. Ac mae'r gerdd yn seiliedig ar un o'r pethau ddeudodd un o'r bobl oedd yn byw hefo dimensia yn y ganolfan yn deithiau. Mae cofio oedd y peth mwyaf anodd a y llinall nath ysgogi'r gerdd. Mae cofio rwan mor anodd, yr hyn a fi unwaith mor hwydd, yn cilio i niwloedd celwydd. Yw chornel yn dawel y daw, mor iddydd yma i'r hafan, a llun yng nghledr i llaw. Yn y llun y mae llanc, hefor yw o can ifanc, brydferth yn chwerthin, a'r ddau fel tai rhyw ddewin wedi dal yr eiliad ei hun, eiliad lle roedd iddi'n eilyn. Yn bendrist ac yn ddistaw ar llun yng nghledr i llaw o wynebau y roedd yn ei nabod, nid oes yr un enw'n dod.